Kani soro nyandi kidekiti daru soro nyandi panjagara nyanke fi gedi jaje gatu yanke fi na dere ngakoti keki sasa duna jiro keki sasa. Assalamu alaikum Omar mu faindano okay faindano oda ka kunyi oda ka mama oda ka nawari mo sire nanti linki khadi otago o masala betonga ni okay ni masala be agarni khada nga dimma su wakati su wuce suno nga kudo soni ko nga na khiri fata na kumpa mbu soni ko nga kube no ga France jamane no kube no ga kara onati Afrique Europe Asie Amerique Australia ona ka kunyi gelere makata ko dikra nga nanti khana bismillah ali okay masala beranga okay hakiye ekiye daru kiye lenki kiye o mane kiye lenki gadi nin kapale muntago mare nyagare adu mare nyigo kenya gani semballa jallo agaba ko danga hawru gidima ado o graka hore agani hamesilla agaba ko danga kanyaga kersingani mare mu okay ngeke punga lenki ko na kadanga platon kama ona kunyi ne rakati o mare mu kubeno ka igantere equipe ke sukofmanto oni kuni o journalist hore agani Ibrahima Saunera agaba ko danga gajaga soboku ona kunyi mosri na o mare nyagaran kunya agani tafaba agaba ko danga bakel gidem palle modin kani kempalo na kunyi ne rakati Cheikh na dokuri agaba ko danga jumbo batama nat lenki nke ngeke punga sembala jallo ando mal no be kunya. Assalamu alaikum mari musoninko wa gorfanta hay ayantini moko lenki radi sije kurumba nyalo maka lenki nati invité kurumba no maka wa ken invité inshallah katkane mogere a présenter ay sringa faydiga men kin ninki dañu gonga granke amesilla madame Telgadano assalamu alaikum comme l'habitude aswatu mobe yo MCO TV watu suga de wa suga no invité de ado kibigani wa sonikara sino ronga bo lenki ko ni sino gore ko tenkama kengani artisia yo katkane nga mogari senki day bo kibigani artiste me abi ko no dagani wat na wala golle awara fandi bosire nawari granka hore hamesilla nawari sembala jallo ona ka kunyi mosri nanti khadanga e wallo khan ngai dum mosri keta kes kaga ko mo be invité nyano maka ko ta sodo invité alini ko ta so odo studio kurumba alini donc lenki serebe go maka ay to ni keta ke nawara sembala anna bismillah hari giga ma to nganya na bismillah na ewa lenki invité gore nyano maka o gidi ko na khadanga mo gombe mare musoninko ewa ya harumen jangenyani artiste yogani atongeni Dauda Sisoko bravo ewa ngidanyo Dauda Sisoko bismillah okay émission kama aywa kundunyani onati auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله قالوا نهتا بركنا آمين كبرين نغنو دغا كوني دغا خانتا نجي اتغني داودا سيسكو نانتاري جومبو باتما نانكورو جومبو باتما لين كتاورا كيغاني بارفيريا لينكي ايوا كوندو نا غادي نكري امسونغا ليني ماغي يو بانا كوندو كابين سونين كاغونا Kenya ninkinyare linki Kenya ewa no warando baraje Sisoko en présentation ngalingo dangasri unsimana soninkara no ngalenki amugobo serebe ganti Dauda Sisoko tu antika kan fanonga ilingo dangasri ketan kempa diga men kin ninki danyo bonga ali aussi question fana be kamara nako ko invité ndana ewa nawari sembala jallo nawari Dauda Sisoko o sewo mo sri talenga o kana bismillah mo sri keta ko ratini artiste nyani comédien nyani modin khani artiste nyani comédien nyani modin khani ba burka ngati modin nyani taliba khasanyani mo ga rokes o war rokes no kenya ni sembala jallo ngara ko mo be nawari onan nawari mo sri donc artiste ke ato nyani Dauda Sisoko gatini Dauda asa Sisoko keta ke ona keso fana jonko Dauda etan
na bismillah finalo la ton kamana kha ona tirni fanan jonko nanti Dawda Sissoko meni koyi o kuna mula na to Dawda kenni koyi na mugumina na sare mine kan jamane kan debe bon ana ku kono danga joyi aka maka kempale tirnu tan wakane mugarro ko ngana ona Dawda Sissoko Dawda Assa Sissoko bismillah aywa kundunya ni ngatirin ganda non do hayinda no ngasuku ni meta aqsudangan assalamu alaikum kebrengan kiya to ni Dawda Sissoko nan ciari jombo batama jombo tanyere de bunyere so mile de beto ngati batama ncari no nyena corona yebo awa Dawda Sissoko no ari réponse nga audifa musiringa aywa ngusukene do questioninga question bale ngumara ngulana tu angidi kharam poso bedeberi angini selangi tubabu lokoli nya de berketa selangi taliba kharango nya de beri yebo wala na buguta sumo aywa kullu ya alhamdulillah sembala jallo anga din tirli ke ngali ndanga siri adiri ndanga nge Dawda ncare jombo ko batama na ko jombo ko batama yo ko kando modi nyam tinto be kebringa kenno ko nati Allah ga na nema Alhaji Malik Darame Allah ga na usla ko nema nda modi en krange nya joppa mbaba din kina yi nga krange nga makasino mali me yo kebringa keta to haramare me ke ko nyanga tekete ho kenta butun ngali modi ki adi duru ko to siri adi duru ko to yo kem palle abge ndaga ekolinga yo ekolen kama siri ma ndaw ne nya ekolen kay siri e ko ke gala gari bonno na sababunya ngara kebe kanin chondo menga lege ke do suge ke aduna soronya gali ni so indi ngara ken kanin chondo menga isus idu tinga kwa isu du tinga alhamdulillah mashallah kia ni mare mu terkanda no mare mu haidano yo komi asura ko mo be lengi o de be kam makinga ni yawa suwana ore ado ko jiyo ore Dawda Sissoko ya Dawda Sissoko ko mo na tirindi parce que no so to lengi lengi sugeni yo sugeni alla di kam mo di ana de pagel de an ko ren palle ba mara de pagel la mu cinya o mu leken no kanna hata ba je goy fayna no na e ba nu swasi aywa kundunya ni alhamdulillah silla ngeke alhamdulillah Allah gadin tagati kebe nyana kenye geli mbuchine ngadi ma batenga magane daga na harba no kuma ngey meki ngarinte soroncho inia surtout ngana kanu kibar kuita de ben jufu santen kanu kundunga yonna sugen ken jo pake ngida nyagare no o habano hilli saare habi kenya kan ko tanya ni manu da menyi ngida nyagaru da menyi batama su da menyi sugana begana wai tanchugu ana to ya gunu na nyanna maganya kenne ngira ne lingeti nga to ta ni makara nga ta ko tanten kanem pita iso to ko tini asusoi ti koni ke gelli ken no sasa na ngara suge ke utungi da nyagare nyaganga alo lenkina alhamdulillah kenda ba anda jibale lam chini kenda jopage ngade no bugo bu chini ali bu chini yo keta Dawda Nawari Hamis la Nawari Semba la Nawari kagala tirndu ko ben joko Dawda Dawda da kono daga nanti ibaka jombo batama yo ngana batama fahiya da ko batama kafini jombo tanyire alo de bunyere do sewne ada kenya kono daga donc atirali iganya karna kharam ko kebe maga to ana bore kebe maga aya to ni Alhaji Malik Darame simira ngana ti jombo tanyire do de bunyere Maliki Alhaji Malik Darame asam ko tentano to ana kore nyani bo ngana fay soninkara karani bo koro nyani no nga folla ko koro nyani no nga ko jen kanu nyani no nga ila to ko sanke Dawda da ko nanti ibo ken karani mbedi donc ken karani be o xana jatena soninkara le ko université koronya ko école ka koronya ko karanka khoro i karani bu ngai sunka bunga ay gani igara giaro soninkara Dawda anda ko daga anti hakkando Alhaji Malik ka donc itinte nyanami ida mutuna kine karani kilen kama kempalle ansa e kadi anda suwe karaga ambute ngam mosri kempalle anda ga école kan ga école ke masra mo ansa ke kati khani kadi khani be Allah ko no danga maninda am pousse garanga da fankan kini sugeke anga makatuna kharaye ke timandi bawo sonin kara lenki anga daga anga nyidi serega watra kharani be ngam
igana daga kharani bunga kempale na dangi na daga moy sokhoro ina taliba ko ndabari donc andan to taliba ko ken na sugi ke utuba ma andan to limnan su ko dina lo sugi ke khano ko ba ngana fe talibo mo yosu ni wala gene anda ken khade barana no fatam pa chuda nga fonne oda fam ken ken nan tanji dam ma batenga ngay sugunu donc est ce que anda taliba ko ke khano ko na sugi ke khawto non kay alhamdulillah ngari alhaji amara alice isi sawale alice sawale na mo ko da nga gabu nga din tin miki ali nginda nga dari maham ngegen kibar ko jopana wakati be mpaba ndi man suso binanti igani ngini modi nga presque nga khempene kilindi nga kinyi modi nganga dubani yani kille kiga munyinda tum bar ni to modi ngande wa kharangana golle ngana ri hoga giri nganya ra kempene tum kimre nga talibo ngana dimunta undi ser hana be gada gana de qollu mutuna jina baram pompo keninge kibri nga talibu ko din kurositi ay tiklimini duro ko ton tende limina nyakante asireni ntinti ya kundunya indai moy singa ngadi batenga nda dimebe ta undi ngera dimeke jopa ngana jopa hada mancuna soyi nasi ontimi na birimbir do nyenga kenda ni dunali ngeni ala gege kibar kundi jopa kundunya taliba ko ngadi batenga ngena sugunu dia ngale ngene di batenga indara ga janjo ngana ko be ngadi batenga kimbe ngana profite ke no na talibon ko ni ciga ni mama talibon da duro gotinda ngala maliki kandi alikuburu iden kan alikuburu jangam farfar kille war daga ko nyaga mendi ha idi da ro nyaga me ha daga ko nyaga mendi kenya ko ni igana ni ta ko an terme ni da ni tenda nga ko do an to kon kene tinja bandi ni kene tinja bandi ni ko dunya ni alhamdulillah kenya askiya yo ketake dawda nawari sasa ngadi gamen ni Omar nyaare sembala tirnu be kono ngam khadi kata dawda siso bismillah awa bismillahirrahmanirrahim dawda siso awa allo e sugenga alhamdulillah andi kan suge fananya andi kan suge fana bagandi ken suge ada sorongi gidan tute teko alhamdulillah njugu ta hana be ngada ko manu dim de ben juga soyinga kenni qollo ngati qollo sor kenni kaniki ana ko gubonya ngal jamaki no ngati kanni ngati qollo sor qollo no moy qollo no moy ngara kisi jopa surunju soyi hoga ta unya ka no da su hade mo kumet yo kembiri na la développer na ko inanti kelimini ko ni wa si so la de so intanjiri ni e bangana adabala woyi kenda nyigo yugo angiri teranga parce que kemba katungo kuna logo kana terana ngari terana kanga nge wali o de benga inya limiti ngai waso kasi ngaso isoroncho indi mamanchi la bakebe suguru mamanchi la ngati kisteri ngeni no ten aya ndinga ringa dangi nga tele sega la ta kebe ngai la muju ko kubira ko benga ati kaka limiti be ko no hakili limiti dangi ndebe ngana hakili nan tandi suga wadu ngene ba iden krita lo mobili mbolo ngeni mobili e ko mobili ngarasi lono nga atinanta ndi anti mata ko dangi ndende parce que bayde kana organa repetition sega la ati igena mulla parce que ida muguna ndinga sugunu ngo soroncho indi na honno ki igena ada nyunga baka kake no sigo be yang kinyi mendita sambanka kake mo manya selingen no kontane selinga man no kontane selingen no kontane selingere no kontane manyo no kontane manyo kina no kontane haraban no kontane sagan tagan no kontane ni men no kontane ni kontane siso ngada ken suge ko ngara kesu ko galla ka kebe jama bogu na ni da de ni ko ire khali de kem palle ni to hada man to soyini do xawe ngame may ko kebe ga soyi aga tin ha angana yi masa kasi ketringa kebe nga tendaga ndasugi matu kundwa ko mashallah ali yosi atake ana fa question ni bela ngara yo nge question timara nyamula da foni ne ka feta ga kebe ko lawtini dawda yimme na to
oratini 2014 na la wara sasa nsimbira ra kem video anda 6 tam mosir wallahi voilà ona solo simanita nanti kebe ga selingen no onde aga tini hatte nga solo na hatte mina akenna kambuno donc dawda kenna hatte kamuna sa kem video kanya sababu astri solo benu ga tunganga solo benu ga diaspora ke ina dawda si so to baka mosir wallahi wa kem pale mo garro alli nga France no nga khasado ke nga na diga min kini hames lo granga tirni wa akama kati dawda ye wala kiani hasta dawla si so wala noari oranti ganna mama wala sagena Omar Nyara noari Sembala Jallo ado okapalema alu sisamane njikendi ke wati gadina ke suppose nga ala su jabe wato halle yebe ukona nanti ni kesto trai ke wati ya kenga ni le kiso ni kasugu ado daru sa ngatu kan de France ke ni na ko daru su mo de le su mo est ce que ala ko de kan alhamdulillah mare manga din tirdi ke ngadi nyinda ngani to ko nyakon kebre nga terin kanda no ngalenki ya ga da metro da mani lenki ati kamo anga nyakam mo la ngoro ngana kaso tamaka maka daraji anga daraji ta gono ayo aya mede awa kebre nga winyani ganni chugano ado sasa sugano ina ko kamundo nginya manda ke kanya ske manu dimuno ngana ta o manu di manu ga konno mo be na dambe nya jagane kunta fasatu tum dambe kan jagin hu gani manu ke kabila nga bayinu da kismanu da mamon da gidan yugo na susu suwara nako nyaka na san ando ke began kawai na utuna kina kallengo o kusugano kundanya ho murkilla ita donc adu gannen kallen taba wallahi taba wurani homuru kille ne yibe gana sugen titri honne ko tan na kunta fasalladi donc kenya ndalen ki kallen hada mare mon jaga kanno ya ma warata hada mare mon commencer kanna parce que na brin ni hoyi wakati ndambe janga sere ngara nga su tekininga gela gana nga andi tegara urunanga ni urunanga c'est vrai wala gannin ken no sasa ke ilato man way kenna ko amma gare ko ni boni ata ulla kenya ko itibar rek tebe ga wonera fanyu ko ta ke kitagani kamu khali ko asante wa barbara kan ne wore kata soni ndanga itina ke ndar no to kamu ani kan ya kan wonera ko frère kan ko ganwani wanti gana na mama wa senkin ni o ya ko waro mara ya Sembala ya ko to question matin aywa Inch'Allah. Nous l'asado bocha continuer. On a contact la manekini, mare munga. Kagana les filles au contact né toujours. Adresse mail okie fana@gmail.com. Donc numéro de téléphone 07 51 42 59 84. Sponsor begana les filles il faut contacter les partenaires ramara hésiter donc toujours contacter nga yobaka faire vidéo ke ure voilà kundonyane Daouda Sissoko nam question la mana win kemara nam angi di suge le grente ke be bagandi anga fa kono maramba no ndaya yego ken suge andis ken suge simakamro asoko ribara kama wala andi imagine kundonyata yego ndake nga alhamdulillah in cha untenya nita kenga yankini mendi parce que hada mari manga khidi dambane amanya khidi manya wala sakana jatele gangi kanyi bamako ndu jamanya nyime kama ngari jamani ke dir no nga kubonu kitendi mbane ani kompendi mbane ni kompendi donc ni ko do nyanki ni nyira mu nyanki na sore nati na daga misire ndi na daga le koli nga na yidi ni kebiri urollo nga sa kuna miritani na koinanti vraiment ya bankanta ko manya kenya ni nga rasuge ke donc mbani ganya duiye parire kenya ni kilenga ya bankanta ko dinga kesuge ko d'accord afami siringa sasa okay angeti lokoli antele mane haram foso de berniere yere ngara kebe to mpalle mpaka de kenya récupérer pari yere ko da koyi an ganari an kaso lemini na ngaw fanna France ke arna fanna khara idinda na misisi sogo obligatoire idinda obligatoire ndi ya pas de problème mais ndi no ko di ngara to mpalle parce que mpa garo di loni lokolinga ndu to lokolinya no na lokoli ndi nyaga nga se ko tibano matankambi do plantere ndagalo nyaga ko mubate ni to ko kenya ka kenya ga ngi kenya ni pariere nyaga ngi paria pari ngonti sa santanya na nyaga ngi ngayre de sameri dimasi no mais e ko en no gondi
inda taki ngari école ndi ya pas de souci ay wa ken treja mala anda terne ko li avance ko ne ba école ki avance nga niveau be sasa ni primaire ni na deuxième ni sasa deuxième nya sasa primaire ni primaire ni passé na deuxième ni sasa ay mashallah dibo ya kebe ko kan ni na compta strict a compta parce que li ngaro primaire ngalla ma ni français ko kon kanga saga kon ati vraiment ke artiste corona na deuxième année bravo ni deuxième année idilaka jangal fonne su angor ni su ko français kan wonna nda me de parce que ada ko ngana tinga ni kilige ta ko ni kile mbugul parce que ngana ile ko len kay bakli ki anda na jaju mandi ni to classe ni gondi ko maître ke me ada bar nyani men wakati ni to classe ni ngata ko kilige anda na makara koraga manyo dile mengalo ngile kinda daga no matani mediri na idini bisa sisoko ni men na kalen ko sin ni menji min ati way ngare ni men ta onu kha ngile daga yo parce que hakle ba hakle nyakaranga bon anda kembe nga ko tarin to ndora tinga na courage ngutu no sugunu français ndi minga da o president sugu ba makoro ajamu ba makoro wale baba kurubele awakeni jikeni mara ngakara gani ala do to batenga pour gana katina bakrosu awaya adikina na duro jikena katina baba krosu ko ni ah c'est bien voilà kani c'est voilà mashallah thank you kita apa dona toujours warni location batenga yobo ya sabta kitengi ni okitsenga donc en tant que lemene bon en tant que radio soninge bon allié Paris alors l'anglikara ana mun ha mun daro sun ga wanda lagu sun ga mun aywa alhamdulillah rabbil alamin trinkan dano tawda sali li honi to nya konno yo daru soni ngombire mo Paris ado lenki bire mo soni ko Paris illa to me to daru soni ngobel ko bire ne Paris yene e kuma ni me jambana imani me jike ko sono imani bakame halle donc daru soni ko ni bire ne Paris rob ke xanne kam qal o ku lenki ngara kebe korose o lenki ki yelli mu ana ni jike ko sonye man daga jaw jike ko so anna sa ko serenga nanga an cerenya ni ana bagangwe kenya kabin ngari inda kenya crossing den da bari rob parce que nato kendo daru son ko be ngani brene inta bana moy ça veut dire que daru wala men ken kiledi daru khallu man ken killadi daru khallu man kille be ranken khalle nganari nke khalle ni anken khalle ni nke khalle ni parce que kunda ko ya mare nyani abanka ma wenge kam khalle ke adu daru khalle tabana ngake be hamuntu akundi ça cela veut dire que yawo mara nya munda inchan koy quoi wala ken kam modi bo ça kay te nga wadele kenga awa yite be gate laitani sarano ndire mun nan to ko masala ngai maka khidi mur andal le menga khidi nam mo nan dangi mo koy golita akanta ka memu parce que kada kana halle adan ken tamen Allah ngale mo yugul wala idi ma tamen wala journée tahillo to fa kada le mo tinto ndidui imaka le mun kan ndidui parce que na kampe wo to le men ngana kananga ala gara bire halle bire mo ko be ga ali mo bire mo ko be oui c'est vrai wala ki wala ke be ko sara non dai na le mun tinto ndidui maka kanu le mununga alle menya na nyanda sara kebe gayi fanna khiriya kam masala parce que le mun wo abro enti mo ko no kay dai bedde ngene no ngillu to indani kandi ta hokka yo foro le mun na masala wala ngetu akondi ko ok amme anda ke tirnde srenyani Mosri. simbala no wari khagara tirndu ko beno ndi sasa dawda jabi ke khasro Mosri onan no wari parce que anga tirno ko be ko ngesmeri bes na bay kilon to ko ke Mosri kha angaro sarmon do remun kama ona simande ngadi nanti tirnde go re a aga ya gare sligira ka fonno wondi bo sembala da ko sasa nanti ya harun dawda donc anga kataman ko ya gare sigira ka fonno wondi sakati soninga ka fo anga fami ni mani ya gare nyimbe sigira ka fonno wondi a soninga ka fonno aywa alhamdulillah rabbil alamin ngari ya gare sigira ko re ni ka hon chuli o ku soninga ra mo ni gada hamu o ku soninga ro yuhiru gada hamu magaba ku be do ka kunda hamu nanti ya gare sigira ko re ni gidi lengi gamani
ko ku karambali no anda ko ina de ya garen kin ganta ho di c'est pas la peine kaya garen tigiran ko ni duna no kusu Allah fare kisiru ne maga kamada ya garen dorwa to Allah wala fare ya garen dorwa na ya garen tigiran ko ro ni umma no ko ya garuma o bagi yandi to mo ko ya garen dorwa duna no ko ya garen tigiran ko ni ora ta ho de bar ya ko halle kundunya an kata kam misali bana kono danga kebe ga yara ko yimme placing ko ni société no ka fon no ya garra ko société ga ni kebe o société ko no gondi ona ya garen doro ona tunanti ya garen kini doro wa ya garen ke no ko parce que ngana jatlo ko ga jamani bedi ikunda ya garen doro wala ya garen sigira yi hala ngana akka tanda hikita do kebe nga o société ko no ya gar ko doro ni ona tunanti ho yono ma sanga ho ngekon kataki akon sabala awa ano ari hagiri ke témoignage la mané ko ya haruna ya kenya lingo ko danga o ko kenya munda awa inki sembala numula parce que grand que silla ngom ayere awa o gana kata animation la mané kita donc akenga na animation ponde kotano ewa si soron kana refrain de il y a pas de problème kana o kenga improviser no inshallah la kenga grand na si soron jakina anda ki grand ina me jakike ibe ga motivé solo ko timani oni bateli nya de solo ko ti wa sigoro kache kachira warno sigoi sigoi meri do kache parce que o ganda to o kiengra kenga mata bo kera way ni gajaki ko wala da solo ngara kille kiyai kiya holinge ko ba ko ho ganin kire kishi mo ko yo anda kille ngilinga la da to wonne ay mi ko takentu kam wara ino no tukendi voilà bismillah garangi adam watake ona fa ibe ga ibe ko solo keta on la kenyi ni ko te kimbo parce que c'est ni no improvisation nyane ona fa wala ngati ntai mi ko maruti maga mise hambe kuma cha ay ko cha voilà kewati solo ngara da mo joka mante émission qui est TV haindano no gumbo ngati odo kibega be kamaji kenya masango sire kenyo ko yikini do da bulai parce que agar muti bula iti si so banna sanu sura musafa ko mode jama jankoli iti bula ta kanenga urenya na yo bo ni bula ta kanu ndi ko no kanenga kanene no ilarati e bula ta kutonga urenya na yo sura ngara ngati dukko de ke betide kuto labde no ilarati bo ni kuto inda ga ga de kabila ko nana ko bula ki ba koroma ko ne mufla badda ko no ko bula ki ba kanama ko ne mufla badda ko no ko sura musafa ko mode ko jama jankoli fakoli kumba fakoli daba anga ti fakoli ikumba igon ma be ga antone ai anga ti fakoli daba igon ma tala ken ngene ai bawri dawra tade nduru be ga kendi bawri dawra akino dingra be abi ko lembaka ke bla ga mo kundi nankari na jiro o ko wanda bismillah o kendi ndara kamba bravo la fakoli bravo mo ja koli anda bismillah to no gendere ma taw dingra bo kiare ko marano soninkara marano ya garani marefonya limineni marefonya wasra man jari ona me mara ona me jiku ndisara sonikalle munyai iyo namu daru daga awalengi kiendi elemun stara ya galantu sondo membono khoronya munyale onya stabarano marano ho de muntampi marano muntampi jamani muntampi khorna melun to khorna me ko sentu lemun khorom maganya de to olengi kiele munu sarantaki remen pai lemen taki saran teringana anya sigin jondo khalan jonga de si so banda marano soninkara marano ya garani marefonya leminani marefonya ona me mara ona me jikuni o ma me mara kalle ngarini Kami bulan Januari, kalau sebulan bulan Januari, siswa bangga sana, bravo. Aliusi angken danga konganye.
Yo, warne resista magani kata. Anche mo con classe ne. C'est pas yo hay. Donc kebe ga gagné. Getta mona bon, do ne alma mi. Do ne alma mi. Sere dari album bi gara sere ta kon. Album bi ga di tiraw yo ro da gara da bagan. Kikere. Donc ange no mulan nanti dawda ngay hamme magaya donc yo na ko. Kenta poni. Voilà dawda noari e ando simandi nawari mbosri kha dawda oda mugusu yenki lenkam bon ango tankina kilusi kyakam warati ni fananga kharalle manyana boy sen kharalle manyana yawa nsimeri baytande ke Allah ke ngara fonne lani kenga ay Allah ni kenga yo ay Allah way Allah sugunu Allah baytane ngara ga dawda il faut que na baytane ñu da nga ke tra to ka ba o ko dam video ke be tout video ke no so intam video ni kha baytanda no nyakata ke daga sira suguma bugudo talba on kilenga arantanda ke daga donc ako ta ira undu no kaga nga talba nyira mu nyene bo talibu ngai wa misoron sitini misoro do nere kituma na ya hari ngira mbul dina bo iwa talbe ke iwa tin talbe nyere lembo no te ako ang nyibe gira ko sasa le wara jangam faro faro kile wara do daga do nyaga wala ay daga mo nyaga me ko take ko no yo ke taliban jolle na magal daga ka dawda ke be gara la tagir na magal la kamurandi ko mula no baytande go mbo sasa annan kande ke katu bawa mbo karan kan wore nyade anya gane al haji malik drame moy sew kan wore nya donc anda baytane de bar haraga yana ga jakinde yana to ana hore ke kamma basinte anga yana ka talba ko kille kamma basu wonte dawla si so dawla asas sayyidina walina sayyidina akhirina muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidina walina muhammad sayyidina akhirina muhammad sallallahu alaihi wasallam imme sutaga annabi imme sutaga anni muhammad sayyidina akhirina sayyidina walina muhammad agabe yanyi ngolandi khardista ko kigari yogunu dang ko ay mo tangi yo dawda bravo ale mo daga mo sewo sewo ke sunu fay hada wara me angaruno figa be no nga ayo wada nyimbe mo feti ko kha artiste nga ko no mo be yogo no ga iro artiste ko no di anyi daga tage xane yogo no ifiti jaro ifiti nyaga mala no ka artiste ko ki anga tage ti fo go ta angaruno no wala kibe agara kutanda nga anke nyime se ko tari anyana ndanga kille donc mananda wari mo sri ke tanga diga men kinni sembale khadi donc voilà wacha kengira nyugo no arando baraje jallo anke tan khannen ke tunke me fonne to ko sarane ne mashallah an khannen ni nyami sada bucha continue ngula wana kunyinde wa mberi o cameraman nga a société ndoroni diko qualité a khagana le fi cameraman contacter mariage baptême wala clip nyime ou bien juste na fait publicité vidéo publicité ni de beradanga faut pas hésiter donc diko qualité ayano kamago filmene wakati gebe donc isoro filani wa bubasi ado diko qualité numéro nga baka vidéo ngure xamara hésiter xani contacter voilà merci Soningara suga to magan dikko ato ni meneke Soningara suga to magan dikko mondial mondial talle ba façon kono anda ba façon kono ganda yi ko dan me on daga kane ngata voilà kene ona asumari ona asuti gana asumama na to sembola na wara dawda ime abo ado kibigani alusi samane wati na asumno ari asum baraje ken ngi palle monsieur Dawda namo ana choti na hawa kina wonne mpate na buga hawa kina hawa che hawa ka wala mato kina wala bo mato kina bo sasa kesho go ma kesho ken ndi kesho ke pateli
parce que on va t'attendre parce que tu digas mais yebo il tourne mais on t'entend quoi alhamdulillah et franchement on va ni entendre que ça kondu yebo ke wakati di kenga ni WhatsApp ko bare ke WhatsApp aba ka do shiro ko aba ka do bonti yo amul la sasa an ka da WhatsApp ke ere ke mo be ko to be ga kati WhatsApp na wondi ara ga do meruti bo alla ka dina ko rek no wondi saro dawda ga dem mo hamme no wari tikitirne mo sri kapamayanta uga kibe lengi WhatsApp ara foslo na rafu burundi an ka wari ya ne mane WhatsApp kam alhamdulillah ngahi kidiga menga tirni denga lingin dangani nin to abonya kon yabo WhatsApp ardin no ya yimeni miskine no bannan chomba na ki ka qawi angana ta qawi ndan tunji jore da sikka kam qawi nyanda WhatsApp nya anti ni kumbani ana mulla sereta ta kamula kenya na maharati pariere nan dia banka ande na donda ginka donda kama sala na haten to ta mun ginenga taro do khenda ye kebre na WhatsApp na hanga ya gamanya bonondinde parce que WhatsApp na hankore anta WhatsApp na hankore tuna abada ngama bugu ere no kuna daga kara ngala ikara kumenu ga kara ngatu ina kharsinga benya bakani ni puri na perfecta khair no kuna ngi mega ninga da hamu e qaso anna qaso tuwa an rondo kiyanga kulungulu na no kondi anga yigina ngaka hara ngala installe ni misiru ndanki ile yana ke WhatsApp di anke ndaka tukitan manga diganjire ko manga digambanga na hogutane ana digamga ko n'importe tiba ko ngere metri ngara kile ti n'importe quoi ke ko re tiba ko kena ko de n'importe quoi donc faut n'importe quoi ke ba wona kumbugo tandia soninga wona kumbugo tandi WhatsApp na ko re ni gamanya digandiru konne na digame ko ngono ta ndoro kenta ya gunye ngemi wakati ya nginyinga yabu nyibaka WhatsApp wa komi menja ngubeluga kara donc ngana buku WhatsApp wati ni presque ngakinye parinda do mugondia kinga andi WhatsApp gedi ngegari parce que oku ni modi kharande munyi ko wana ko inditano ko kanna kwa to wala tunanti oku ya khna kebe ya agari ni o kanna wala kenyi mulana mbugo khanda wala parce que menja ngakara senti dangani yongana to do mo na sura ndakir do kulle mutuna ankri WhatsApp na ko ren ha tiada man nan jabari ya ko nyoro voilà ok c'est très bien donc c'est pas la ngarni diga mekinanga ke analysis renya mo wasri amenga ke trinde wero na sere mo wasri parce que angana fay WhatsApp lenki oda wari soron kafi ira groupe non da bari groupe no be do ga katuna fi surun da bari yogonu da bari hudo ina katu kharalla wa da barni ina kati yogunu kapame furniture ni kafuna ndigi kini école mu nga madrasa lemu kharallemu tan yogonu khadanya kure na kati tele gedun jaga dingiranu yogonu jinti maka jinkori ngiya do kusudu golli suru nyai na kafina fini wonde bari yogonu khada bari kudo ina kati debe de barni wala famille ina misiru da bari wala na misiru da bari kesuna na fam fo khoreni do kenga ko ni nanti na fangai ado e toram kawai donc sembala anka kapa marene maneke kama WhatsApp ngabare ke WhatsApp ngabare adiga menge benyan fonne nke honi nke danga honi fofosuga wa soronde mana dunano gonga bon amutu fofosuga gadu afosire ngoya fo manyantenge donc WhatsApp ngidi fobe suru ayam fumu agri fobe bonondi kenga do kebe il faut que mare musoninko ibe ganati wa garangenda sire wala WhatsApp nanga sire gada la qes mulin sokondi parce que il faut kan kile nyana tar tout le temps yoni trompenia wa ina ke message ni do ke groupe be agama khawa ina ke photo de ni ke groupe be agama khawa kenzo kusanya soronda nga mafali nga jalla to wala kempale WhatsApp sasa wa golinga nyokenya sereke bedanga aro kuimeni bega ke menye ke bedo wa ke reunion wala golinga nokoni WhatsApp yandi suru ma wakati nona time wala gata no mekama ka WhatsApp ke go ma ona utauna kamoga o masala ona khande kunkinime ona ta ona masala ngoko ona mefamu. Donc c'est très important que kenga do kebe maremu wa WhatsApp ragana tara kama kana hakilu kuta on disirin kana verification de beri parce que kundunya ni wa figebe ga bonno o solen karano konga voilà
Bravo Sembala. Kian ora ko nanti ya are asre ni kapono ko. Dauda giri ya ron jeki sasa no wari Sembala o kila nyagare nya do mari nyagare nya ni. Ko warno Dauda harsa kuna bawo artist nya na. Ni ko kuna laga na artist nya o tal laga na modia o tal laga na talibi. Kuna artist ko kila nya kam o mulana to Dauda anda sugenga bende bari. Anda sugenga be bagandi so na Sony Kara jati ginu ndanga. Oh mulana to anda album da barfina ba ma album wa ma kafina album ma garba si alhamdulillah anga entrini ke ngalingin danga duna ho ni sababu ma janna ana mara man challi nanna arjanna murno ngegara selingin no kunte bagandi konte gay nyam gay modi gay ga sanjuro gay kamara production kenyanda album no hilli pordindan katim miller sumundi hina katim miller sum nanga tunda ken chanka gabe donc na album no hilli bagandi yo katim miller sumunu ko album fana ke to album ko hana to nyene kuru gay ko wala hillande kiani jembe ko megi la akani ki kata from ko wal jembe ko megi surale megani bisiki dikamba jembe kumegiri hudale megani khatiminana jembe kumegiri maningale menyanti gale gana jembe kumegiri soningale menyani hutu igana jembe kumegiri parire munyani salinyi gano dawu asabinti nyanya ngada bravo. Hamed digame mamma. Dauda ona noari, ona tiga na mama. Na para kendo ko sangi wado tiga ngare so ngile be futiga na ke. Ko ta nga silinge. Wala ko silinge poulet. Ati France Sembala na Ati France de mu. Parce que na France de mu. Iyo mo wadi kunta kuto nyime to mul. Bon. Parce que c'est le mot de tekiani. Voilà quoi. Na profite de ngi kuyini tiga siri. Iyo ko wadi nimba ni ngana ti kuto yoti ni no da wu no la. Il faut poulet. Il faut poulet, il faut poulet. Ngani frigo la kamu. Frigo ngara seri ko kaso agadi. Na baga na bi na kini. Kuna na seri nyamo loko. Sura sa ba kuli mode wana kunyi. Muluki bana tura mawate ba abanga ko ba kule ke ya bi tura ni kateja. Ko to ka bi kima ya wa so ga ta no de kenya mode ta no de. Wata na anta na nwari. Ange na bulai kesho ga poza ga sakini nijabi. Wata mbo ba kule da waje kule. Parce que wana jiki. Bon parce que tamu warne ku misele beranga keso we pose na yi ay wani reja beti mo ga ko ndi beti mo woro poza na franchement na beti mo ga anda kira be ndi kende ke warne hay dina gumo kuno ati bio so haani me sa ina mundo bana to ko na ba akati mo na amekati na franchement vraiment rien à dire o wati kana na mama e kenda kempande yo kesho buchine ne ma ke mo to mo siri keni kesho le man netani comme ke wati gadi bo ande jamane kan wondi Europe no woni sasa ko bo anglos ndenda malikita o lengi ki khibarun kama ke isla so lo wondi aywa alhamdulillah rabbil alamin alingin danga yon krosi ndengi ngara kebe ngari Europe no wondi honati me naburu muri ngana ya haramare men chondo menga ana suru ni hakoto ana pakle pinkindinia se naburu kanu ngara mare mo wo sondo mo go limini ndoklesia suwa nadu kinaburi batenga donc naburu muri ngana ya chondo menga mado Allah tingututa donc ko ga kitina sondu kutana to ngela kenya hamu Europe no honga kita kenya kwa dia hamu yo kulo na Ahmed digame ke kuji ankada man family ngi oki mbre no oki ke mbre o gana tlen oki na swano fo bi gani daru ki kirsunga kono nanti ganni ndo sasanta bana yoti ni ganni ki ensiro e bire domi e katfu fo so dabar ndomi ne woye xamuye demme aro fofu man dal linki xaja yo alhamdulillah lengi ke qalle kebe gada bonondi wala ko gati démocratie gelu gati démocratie yo parce que woro wadi o ma découvrir démocratie ngari yani keta
donc hoga qawala kibe de baranga de baranga nantaka kide baranga qawa anda kide baranga qawa ken ta contrôler ken besu na timia olenki ki besu na timia il démocratie ngari tani profiter ngo su maganga qawa ho de barni anna de bari surtout ga jamane be luwan jamane ni ho ga dan chaka antaka sara diga mu ko antaka habe diga mu igondi yakento ko kompena daga do hunga yakana kali kire to daga do hunga ndakenya ko suge ko dunti yakari ngama tanki na kana akalam palle ngana kalam palle ando to ko bur abo kebre nga kenya na adam mono kilen kinya do de ke watani kebre nga kalle ngari ni franchement kenno ko watana na merci wala sen no wara kadi parce que daru amadu kito no lawa daru honda serema bo o gore berne mo be yitelle digni ko munya kala bo mais imale ke ni mo nyadi parce que daru so ngo ni memulla bo haro ga takiteri khallengi fakke ngabo on ta memulla man daga jawab yo ambaga na diga menchu ko ngatu daru ka o karam keberan anta besu maka ko be no maka ni hinne ni hoga hibe maka na hinne kiti kawante gumenga yo kinga na hokita kenya na tore do hay kunya baranga parce que serega hinna nga ganne mo nyamma adamutu lenganke nda hokita anke munguru kyon kallo khasupui donc ke hay kenya na fitina ngalla bondi donc kenya na hitina ngabondi e wa parce que voilà quoi ngara kemi hamani ko kita wo diga men ni sembalay akani tirnu benu ga maka kata dawday wala kappa magabe ga ga maka kata ke jabinde dawda ga ke ko fo be ni daru ke yalo lenki ke awa nkeke ko ni diga me tananti maganga kappa kadiga munga kata suko kata sunyama awa dawda anja ndo di famu o ko nkeke ko ni ngam mama na de la part de Haurunko parce que anli jamana ke anli o ya événement nga fana nga ken chance ngo kumara anya sala so wanya ke auru pisansi na ko ere camera nga Haurunko pisansi donc andi ken nte nyi modanga donc toujours wan war ni kenga voilà ando o nyanga ando dimenga andi ngondo brum toujours bo président nga iwan kunyini on fait un président nga donc na kinyanda nga on continue donc voilà keni dawda ko mula na to bo amatu artiste suye aro lege donc anji lege ne kala kay mo siri ko yere français re o fanga la lege ne mo be yiba alhamdulillah ngeke o kunde be nga jombo ko batama konto nginti nyaga na giro ku de nga nyaga ngona sikko hilo baga geli ko ngani I khallem ni lu kanjeta iwati na kala ko lemene ke mada iwati na kala ko lemene mada gela kana do karma iwala kana ko ndanga ngega na daga nyaga be jama pankan daga no nye to kene inta sugunu de legene bariya kibaru ngabu nyi ma legendi kangari tani ngari punchu du tinga honne so da nyi nyaali ngonda nay nyi nyaali ngiri nyaali ndi ngondi mine gonda mendo golle komi parire yakambane tayre yobe kamari ko sen ya ngoto angana yelegana nga koy kara angay ni talibo ko kaydo ya ko atite yego ni wambi soron sitini wa ya rum mi soron do ni wa gollo do ya rum batenga andi ko sunya na kara sinyi kuntu dabarne na jaddalu londini al ko ngani ho dabarne tinge botenya ni okutaga yendo modi nganna ngentara kana bugo gallaqin ngega bakaru botenya no daga tali bogo so ngana yimu ni ngana di so ma kampay compagnie di ngatali bonni parce que andi khanu voilà ndatu nanti lingi ndanga quoi c'est vrai voilà ok legen ke ndalla legen koy ndalla legen ya mini ngana legen an chawu nyendi ni ko don tiri na ndiri o kata ka war ni bera kara lege sema na mi soron ginani ko ngana sime hawai o ya sime mano hawa kina hawa kina hawa gaseri hawa gambere hawa de ko sa hawa de wala mani asa ya kana to hawa to kon tani ana voilà abene le kana mo ana hawa ka so voilà kita komi wat ndala to mosri keta wa munda na lante betingi mchilei komi ke wati
dan kala ga ba kata oso ngara mununga surtout kata africain yo africain mu waro senegal mu dan kala ga magata ko go ngade yom na kam mu nga mu fa ngam aywa alhamdulillah rabbil alamin dawda sanin to abunya kon nakebe ko no len ki kiyelle mu ndangani ono hir sun terinka haro ko no gatta mutu ono tamu ke to no oni kunga kebe ko na manya asire ni ona ken terinka ngoli tike nga kingon hana siri bari lemine ngati baga kebe ko no odangi ken kibare ngata ala yitera ere sarsiri nari ko landi ha mu ndi ha bay ana mu ngodi mai donc lemun nan tin to krisunga ina krisun terinka angida ampa ba wono ngo ampa bantalo ngo angida ke ampa ban donc ko kana met ko na to be halle mare njiruma ka ko ma to be halle ta ho ga tinga hotu mare mbonno ngi ko no so ngara lemun ko dangani ona krisun terinka oni dugu ke be ko no ngolitiya tinga kenya no hana kinga lo mi nda ke ho wa ho ando na hana to ando na hana de to ho wa ho ngabo anna bugo bedde nan ho na me ngare anna garti na magana tirana te papa no kabun kiendo ko kienta bana asuki bana dawda kenni karayba ma yere aswani ke tangiga ko resindenka maswani ke to kara kenyi man kara kenkenes no kara kenyi me kai ya ta ona me fam yere parce que ngana ti ku système nu ona ti am fay kebe ko nam fay lini be kam ngara ni diga men kidanga mais est ce que priorité ta yere mu magana ko to kara ka kaluma yo wala yere mu bana feti am ta ko na serebe ga sare français même har serebe ga rere ube do gari nangiri kara na liere ngesmira suna système bana khayere do kara différence ngiro mena afane yo ana de démocratie ga yani kara ko ka gara oku kara ko ga wuli kangalle démocratie ga ndara o munya mu ko ha o nya mu ko haranti galle mine anga to yati haranti galle mu nyama mare na ko to kara ko ko ni iwa konno o ko ga ni gunne kedi no ngani iwa konno yo ha isoro jamane ke kumbarante ni we ya bunu imaranto ni idu ma yan kanto ni antini masari harantiya France ndare me bononi no lemes bonne ke ngitene manque d'éducation comme angama maria sarno masri wala sarno matagita igan ko marna mo bima imam barakin kile kama bo ngima karam khibara ta kenga France khibara ta kenga kenken ni anya universel nyogati ni duna swani kenga donc koy mari instru inda bone kenken na ana duna no ko ke so elenki mais angara kebe ko soni ko ngako noki yoti ni France re mo ona simandi de nyala sana hawa de musuge ko bagani donc igati ni France re mo mari aro ko no le français mais hada bare me soroma konno besuni me ijiko nyamara donc besuni mara kite nyamara so ni gonna ke gonna kuton khani imarira walla isawura ngana kenno ne nyawo to bismillah continue wala kuntunya ni kebre ngata ke hada bare me nganga ni kebe andi kenye angana duro ko to tanan dimpa bana ke kiliadi na ma ko da bare mpa baga yago kinga tele me miadi khalen kire mu ko le kire mu ko khibaru nantewo kebre won ciaga do halle ken qanyana kinyen wona hana wona saga do halle wona hana sir ke on to akundi dawda nyir nan nga tirni di bani sado ngadi am jeni sembalay tirnde ken mania ana mania na hada mare menga anna man qotanu gitana hada mare menga na daraja kita na togon kita anna ndu wala kan dunan dambe no nga kam monde dambe c'est-à-dire anke nya artiste ni dawda da to ngita beso akharu dawda asa so andan du wari kammo anga artiste okay andara ja kidan to ke no andan du wari kammo ala manya aywa alhamdulillah soron tabana ke ko dawda asa aske se suga di ampa angolin tampak la ni to ke soron ngati dawda asa adira allah to khase tare tiga na ma hollanga atiga na maholla naranga ana mamungi kide setani tiga na maholla naranga na mungi yata ampinu mo ke fata ko joda ngasri dawda ases ada mari me setani kana maholla anki ma ke tanki nyam pasa sui setani na bagangu birabe ana tisoro kwa ana yisoro ku hiti setani to kin hada man nanki len to anyi medi
togona yang ngi on ken na tu nan togon ken ni war jaga Allah gara kin daraja nya Allah gara kin kan kam ngunu bal ngam bu setane ngam bu setane ita ngolu jugon kunbi digam mun ciro sembala digam mun ciro inki nya jabini fanake angit gambe ko angit ti ni alio sia jabini angit ti wa le munu bene gabono e wa mere nya kenya donc inket sema mere bane fe quoi parce que anau ka ni wala bo le mutami ka kanonga ko le mutami maranda no bano ko ni ma bana unyana e wa kobuna bono filon nasro ou bien contraire filon nasro donc filon na bono kobu kusuna sro donc kedi sima wa fosu gado ani tegarane nyama aussi quoi mere ba ne fait parce que wakati kebe ou wa faut lono saranonga donc kedi sima sarano ba ne fait quoi il faut qu'on a kembo in kolonga donc wakati na sarano ngala i fait i semben sur de berne mais ikunye mega mula lemenga nyana mogombe donc anatinya na kenga quoi donc toujours tegarane nyani et puis bo alla nyaage nyani foko na alla nyaaga tan oga mulo le mekena nya mogombe alla na kenkino quoi voilà sembala diga mekena do mania comme dawda gara no ko comme gati ni france rem voilà da exemple nyaari ta comme nga to sarana taga tamana lememra o yere mo gontu gollundo daga nan sagindo e girna xenu anga ini saragabe do lementa mektana nan tawna masala wala inta kenta tanu ngako manga ina lemmenga na irne anke ngabaka anke ngane baka lemmenga bo khanta fesene kulo le khagam la lemu kuna edike mo be bo ngemba ga hari tanga karango mo kan ta iran ko ma banga de kebe ga ko ma barayde to munya ni parce que anga to akoni qur'an no alla ayana fosre baka fobre no fobre baka fosre no ويا أقرأ كم ربي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها donc ay trafati mais alla na fosre mbagandini ara fosre mbagandi fobre no lensre law baka sarna burenga bo lembure ngara baka sarna srenga bo kenne alla metage mo gonu nyai finu no gondi mais base ngani kebe tanga to alla hado retini yakote ke kamano e say donc essaye ma ke sun mana ada responsabilité ke utuna kin sarno boy voilà donc c'est pour cela que nous connaissons souligner tanariti agara ke ba ko to munyani dawra nawari mais man ka pa magana ngaba bon ngen to ko ndi ki wati ko ke beri o da to no de mare karanye ba ko mare ke bunu kare mi me pirigo ko c'est que da bunu kara sendure ni yare qablu pour atini ona sere de mare ni parce que lemine anchawata kama bume kara alle me kibanga sarda anga nyibi be sabana kan lembe kama me kara ko ida lemme nyalli mondi dudangani na mare ngara parce que ari kebe ga imarna nanta adwal lemenga avantor bo ganni ga ke mojati ganni lembe ngara sare de ben nondi asware men stebe na ko bure nyana ande equilibre di kenga mara na katu andari ama ko na katu ba ka tani katu am ba ka tani katu sanu brenya kembala tankata senta halle ko qallengi angana sare lembe ro brenya ngana do ya yang sendra mere man de kanyor le mu yaso me bo sere ga le pasan me ale to ni kat koy anga jar ke be angara adu mudu la ngani na so kutuma aya le ni koy anga sutura no wondi aga le nyaare an to anga kediyo to magare aga le nyaare ale kat kai bo jukku be anga da horondi arga da ko so kin da arga da jagi katana parce que so wodi tisu ngana bono ay le kat ko la wasenje ko jona ke ko tan ni lu ga o je kat ganninga gandi ko ni kidebedi ona kibli ko tara haru gat na legiya lewu do woni mara alla gat na sibe sondi no ko no siko kendi bari bo sire am buru ga ga gilli alla e bona ngar ko wata ganna jani me toujours ko ga karawo ko buru ga yero so siko bari wala kadi ge wala sana sen gamma wala iyo wadansenga namu o wadansenga o wadansenga fenga danse feuruzinga
dansenga Ama dansenga. Owa dansenga Dauda santa danse Tona danse C'est très dansé Sora musa pa ko ni mo ne jamana. Nado Soni kande munyai Namu. Dauda sa Feuru singa dansenga Obire mo nga dansenga Soni kande mu Ewa. Orengi kiende mulunga dansenga Ewa. Onto odagarantu onto orinatu onto koni digametu onto kanatu onto konetu Tumo dansenga Olengi marandenga dansenga C'est très dansé Très danger. Kabako Dauda Nawari simere masemba lagari numéro non kini khadi bon qu'est-ce que kini masala no nyamarenga o kini mission ka nyamarenga donc ona Dauda Nawari ne ona mama Mugosri o Mugosri sri Wallahi sewo. keta ki ona mulana to tan Dauda angina khoto lamanu be wari angulu ko do ambe artiste ke no est-ce que anda khoto lamanu kita khoto ko be no gani khoy critique khetundu ado fotananu anga no bolle ke no gonga bawo hadamare nantar no duna golle suno gonga anga ma critique no gono gita anga ma khetundu gono gita est ce que khetundu inyanda nga khairi nyeba mi le garu nyanda nga bonenye bawo suge ke anya sawo bi amanke Dauda garni français donc fondinde kono daga ken kama ke palona masala la khenta aywa alhamdulillah gidi ali anga din tirindi ke ngali nyinda nga tirindanga gare manya ke on Dauda sta lo suge ke no gondi rawanya na hoko nimpatte mais sere nan cigi nandi ke Dauda mi kiya Dauda na kundua makitati kulle ke no gondi so ni ngalle mon dun do xanne tan idin ki dorwa ningi nyen kampang Tum. ngeni Bamako ni bambarondo me na nga khasu ngo ngeni aswa ngani Bamako aswa ndin kan aswa artiste nga parce que na duma yang kandi na koy nanti nge haribane so ko kay Hawakira. ransero go bele wati ni Dauda na kundu halle kan ke ko ni ke sirina kintoro namu make lo kita lo golle ken gondi franchement sudin do ngeterente nge sugu masugu so ni min ko wati Dauda ma ndo ini mulin ko makase donc kebira ngata seru ga ke dabara nanga bitendi alla ya gani kaman ngarni tuga ko ni ken biwa ngata alla ga no koros Nawari Dauda alla ga no koros se bala diga ko ga ngama ke mbalo nari masala la khentari harani diga ko Dauda Sissoko Nwarando Baraje angi nyimeo invitation ngalenki alengo da ngasirin tri donc alla na tata na halen ko jomdo heria aywa mari musoninko khabene go fayni na ratoro Espagne wala Allemagne wala États-Unis Asie Afrique raut nanti o soa émissionike o soa suninkara.com émission nyani ibe sugini soninke kha bismillah émission ke kama khagna le fi wa partenariat de berni wala sponsoring nga khamara wa rana ou contacter numéro fay 07 51 42 59 84 wa adresse mail ngawire okfana@gmail.com o wisu safana kadanga uredunga khani fay khamara ramara lesme kenga rana wahili wakati begalinga kadanga kondonyani wa cameraman ngaw magayere kengeni maran diko qualité société nyano kamago filmene donc ragana le faire contacter ne o wa rani mo lono uredunga voilà merci beaucoup ngida nyaare tawu manya sababu na sumbuli ngumbatale ngida nyaare tawu manya sababu na agidu ngumbatale ngida nyaare tawu ngana yesu mandiko diko nawari kanyaga maga jombo maga paribini maga barika ngidanya garetamu maganya sababu na sumbuli ngumpata ngidanya garetamu bravo Dauda ona Nwari ke mande ko be ambaro kundu abba sare kanyaga kremisia wallahi bona ngara muti kanyaga dum tamre lo ni ganni khalle kale dum tamre sewa
aga tan de ke to ne ti jombo modi se tigre gore balle ko balle ga sago mo ne bobara ka ti dar ti tara mo ti diko ta ko ne suka batenga ti jawara diko ti tara diko ti hadra diko kene bodo woro se ban hashimi ay akenga na meccen karana tu aga sa ga du wali ba singa no credit nay ado ken na tawa to ni diko ta barka imagine danga diko qualité bravo merci à toi semala nawari dauda nawari hamme nawari omare trikano faindano oda kanawar mosri nanti artiste khore kebe ga nyoma lengi ayni dauda asasi so ga ko daga jombo batama oda kenya ko na kadanga sembala gir numéro non kini sasa dauda di khannen katu hameda e wa complément de bari donc nga émission la kentake kenya ni maremu nanti kadanga odo dauda asasi so wandi donni justa kappa ma lambane dauda asani sirai oda koros lunya kama artiste be gani artiste ani agani killebe kama kenya gani qaranyim bin killenga aga qara ala haj malik drame kharankana oda korosira angana daga ni evenement suya soni kanya gaso soni kan fofosa dauda asal waqtu ma inta dangine kenta ko man se posre ni ko hada maremme angara ta ko masubin waranka takunya konno nka alla na komentu na qoti yimmi dauda asa ona tan nawar lenke angaro plateau ke kama o khase o mugosri angaro ko kiyon plateau kama so ni kra.com association ga hinan nawar mugosri se way so hemba ko kiyen equipe ngai so nawar ni wa mamana ona tan nga nawari siso hawakina donc ona o cameraman magan nawar mugosri magandiko aga ba ko daga khanyaga ona nawar mugosri ko sembala gara ko kadanga mo be imagine fosre qualité fosre agitene minay diko qualité ado 6 film kenya gara bu basi sawane ona kadanga assalamu alaikum wa rahmatullahi okiye osokiye Karni soro nyandi kide kiti daru soro nyandi panjagara nyanke fige di jaje gatu yanke fina dere ngakoti keki